Ani supporter rok jotono phirokmani lamao kasui phirok rwi rohorkha. Tai aboni bagwi kisa oro porosthiti kisa kharap wngkha. Hwnkhe bai tini oro je tini amo to nagarik to ekta odhikar tongo, ekta vote rinani. Tini tam bagwi bongno kasujak kha? Bongni abo tak tam sajani bongni supporter yani bagwi da, aboni bagwi da phirok rohorkha. Abo to ang tabuk sojo. Borok bo party ni? Borok agi hinkhe borok CPM khai tongo. Acha. Aboni bagwi da wngkha tamo bongni minus da wngna tong, minus wngyani ba, minus ni bagwi da borok bongno phirok rohorkha, abo ta ang saimaliya. Emne mane oro sabno sabno mane aswk wngkho mane threat khaima kwlaikha tini, threat khaima kwlaikha mane domki somki sabno bo party no borok tini. A CPM party no borok miya horo bo borok domki rwkha, ri kosom khakulubui borok domki rwkha, hwnkhe tini bo bongno kasu. Bo party no amo? Bo CPM party, agi CPM khai tongkha, CPM supporter rok borok. Acha. Mane CPM supporter rok BJP rok no da rwkha na chini? BJP rok CPM supporter rok no borok mane torture khaio, torture kwlaio abo. Acha. Mane thangwi se khaio hwnkhe ba torture kwlai belai hwnkhe tabuk bo borok no kasu. Khe abo torture no kwlaio. Tini koijon vote ma rwliya emne? Tini tabuk sojotwi 400, 450 jora se vote kwlaio, tai baki hinkhe abo kwrwi. Emne total bwswk wngkha tongmani voter? 611. 611. Emne bwswk poribar o? Oro? Poribar hinkhe ST 100, abo mane poribar abo bwswk wngkha ang abo saimaliya. Acha, kok kwrwi. Acha. Tamni bagwi ma rwliya rok wngkha na borok tini? Borok bongni negative point wngwi borok bongno kasu hai se obo. Ma rwliya phirogwi rohorkha ta borok. Acha, acha, acha. Positive hinkhe borok tubui phaikha mo, negative ni bagwi no borok abo phirok rohoro. Acha. Hwnkhe omono tabuk tam message rwna muchung? Oboni message rwna muchung ang lukurokno jotono koyo, amtwi judi tai election tai waisa judi phaiphuru amtwi ta wngthung. Jotono no ang koyo, a sobab sari thung. Hai khe aboni bagwi no ang jotono sana muchungo. Hwnkhe tini je oro khwnamani nukmani hwnkhe tini SDPO gana tongte tei tini OC tam bagwi tini lukurokno borok tini mana khlai maliya. Abo sir songni tamo bomtwi bwkhanai borok karon borok to khaiya. Borok to prosason borok khaina nango. Bongni kortoibo borok palon khaina nango. Suja kok obo kha ani. Obo hisab. Khe borok bongni kortoibo tak palon khaiya ni bagwi no ani tabo o voter phaiya wngo. Main kok kho bo se. Hwnkhe borok tabuk se jortwi borok kunu prosason ni kunu action naya kho. Tak sok jotoi to ani mokolo to ang nukya kho. Aswkno ani kok, hambai. Chwng jotono saimano tini municipality election, nogor panchayat election wngwi tongo. Abono rwgwino chwngbo chini Tipra Motha Bubagrani je party, chwng tini Jirania nogor panchayat election ni 10 number ward, o jagao chwng chini candidate rijak tongo. Aboni rwgwi chwng tini sapung, chwng tini oro election khe chwng, election hai kheno chwng chini Tipra Motha chwng bisas khaio. Chwng amtwi kheno chwng kunu jaga bo chwng kunu problem khaina thangya. Chwng kaham kwrwngni bisingtwino chini election chwng pairani chwng thangwi tongo. Phiyaba chwng gonotontro bisas khaio. Chwng gonotontrono hotta khaina digi thangya. Chwng abagwi chwng sano sista tini motamoti tini je election chwng paina digi chwng ta sokpai laikha. Phiyaba kisa kebengmung phaikha, kebengmung phaikha bolte aswk kunu major wnglailiya. Koisong borok vote na phaimani, oro BJP ni borok mana khailaikha. Aboni rwgwi kisa kok kata kati wnglaikha, amsong hai phano nijera nijera hinwi chwng aswk kunu kotor issue digi thangliya. Tamni hwnba khe chini bubagra chwng bar bar sao, bar bar sao, chwng bulaina bagwi phaiya, walna bagwi phaiya, chwng je chini manthai, sokthai, je chini je main issue, Greater Tipraland no rwgwi se chwng tinini chini chwng je election candidate rwmani. Ekta history chwng khaikha, chwng paithwng chenthwng abo kunu boro issue ya, phiyaba chwng o 70 bosoro kunu regional party aswk 70 bosoro kebo omtwi hai municipality election eba nogor panchayat election kebo candidate riya kho. Phiyaba chini bubagrani bisingtwi chini Tipra Motha chwng ekta history khaikha, ekta record khaikha chwng, chwng chini candidate joto jaga no chwng Agartala bo chini pasta seat o chwng rijak, o Jirania rijak, Ambassa o rijak, abono rwgwi bebak thaio no chwng asabadi, chwng kaham result khainai, abono rwgwi no hambai. Hwnkhe dara tini je khwnamani oro tini SDPO prosason tini oro gana tongwi, SDPO tongwi tini OC tam bagwi tini mana khlaimaliya, o jinisno tam bagwi borok kasumaliya. Borok to ekta nagrik, borok vote rwnani ekta odhikar tongo. Borok tam bagwi tini rwui maliya. Actually, chwng abono rwgwino chwng khobor mamo logo logi chwng o khaichingma phailaikha. Tamni hwnba khe chwng naimani chwng election no free and fair khe wngthung. Chini obo dabi tongmani chwng already SDP saheb no chwng already chini party ni chwng saklaijak. Phiya ba oro tamo sanai BJP ni kok to oro simi ya joto hai norok sai mano, borok gonotontro no bisas khailiya. Kwbangma jaga bulai toklai nok soklai bike soklai omo oro simi thagwi tongliya. Abono rwgwi borok gonotontro no bisas twi borok thangliya. BJP ni yakung tolani ha twrwk twrwk kwmai tongo. Abono rwgwi borok jor jobosti phano o jaga se amo haino Jirania ni je chini seat o jaga boni yakung tolani ha kwmajak. O ha kwmajakno haikhe phano da borok ha rwi mano abo chesta dikhe thangmani. Phiya ba chwng se prosason ni kok salaikha, chwng prosason no hambai rwo. Borok chwng kok salaimani bisingtwi chwng last somadhan digi phaikha, puila phuru borok bo onek request khaikha phu. Phiya ba chwng jotono sai mano, ang puila phuru sai thangnai BJP ni tomung oro simi ya, joto jaga chomtwi, abagwi borokno tam sanai, kuno chini kuno sana basa kwrwi. Phiya ba chwng chini Tipra Motha gonotontro no bisas khaio, chwng kebo violence wadi thangya, chwng kok salaino je problem o chwng a somadhan digi chwng khai. Hambai. Hambai, tei kaisa chwng o jaga already press media bo hor thangkha video. O Jirania Nagar Panchayat ni je ward, o je election o BJP ni wngwi khoroknwi khoroktham sappa vote rwna phaimani already waisa vote rwi paijak. Borok taisa vote rwna phaimani phiya ba chwng hambai rw chini prosason rokno bo bongni check khaimani bisingtwi last o manjakha already CO waisa vote rwi paijak. Ang prosason rokno hambai rwo. Abagwi gonotontro no chwng bisas khe chwng ma himnai. Jonogon jeno hamjago bono sorkar phainai chwng gonotontro o ba chwng election jibon jor jobosti khaiwi chwng jibono phano kobja khaimya. Election emon ekta jinis borok jeno hamjagwi rwnai bono pass wngnai oro je walai suklai khaiwi ba rigging khai pass wngna digi abo kun dare sombhob ya. Hambai.